Nú ætlum við að skoða ferningstölur og teningstölur og ég raun andstæðar aðgerðir líka sem eru ferningsrætur og teningsrætur. Ferningstala er í raun bara flatarmál á ferningi. Hérna erum við með ferning sem við skulum gefa okkur að sé 3 cm á kant. Flatarmálið er þá 3 sinnum 3. Sem segir okkur að flatarmálið er 3 í öðru veldi og það er 3 sinnum 3 sem gefur mér 9. Ef ég fer í hina áttina, þá segir ég hver er rótin eða kvaðratrótin eða önnur rótin af 9. Og þá er ég að spyrja hvaða tala margfaldið með sjálfur sér. Tvisvar sinnum, hér ætti í raun að standa 2, en það er ekki venja að skrifa það. Hvaða tala margfaldið með sjálfur sér? Tvisvar gefur mér 9 og það er 3. Ég get líka notað þetta til þess að leysa jöfnu, x í öðru er jafnt og 25. Þá geri ég kvaðratrótina báðu megin því það er öfug aðgerð við annað veldi, þá styttist þetta út hérna megin og þá situr eftir x jafnt og rótina 25, x er þá jafnt og plus mínus 5. Og ég raun á að vera plus mínus hérna líka því ég veit ekki hvort þetta er plus eða mínus því að mínus 5 sinni mínus 5 er líka 25. Eins og 5 sinnum 5. Þegar ég er að vinna með teningstölur, teningstala er í raun rúmmál tenings sem er jafn á allar hliðar og við skulum gefa okkur að hliðalengdin sé 2. Ef ég á að finna flatamáli þá er það lengd sinnum breidd sinnum hæð, 2 sinnum 2 sinnum 2 sem er 2 í þriðja veldi. Og það gefur mér 8. Þegar ég á svo að finna teningsrótina sem er þriðja rót og þegar ég að skrifa 3 hérna til þess aðgreina frá ferningsrót, svo er til fjórða rót og fimmta rót og sjötta rót og svo framvegis, þá er ég að finna hvaða tala margföldu með sjálfri sér 3 sinnum eins oft og segir hér gefur mér 8 og það er 2. Hér þarf ég ekki að skrifa plus mínus því að mínus 2 í þriðja veldi það er mínus 8. Þannig að ég þarf ekki að hafa áhyggjur af því. Á sama hátt eins og áðan ger ég, ef ég með jöfnuna x í þriðja er jafnt og 64, þá tek ég þriðju rótina báðu megin, þetta styttist út, hvaða tala margföldu með sjálfur sér 3 sinnum gefur mér 64, það eru 4. Og þá er þessu lokið.